Hi, 's e Mairead a th' ann a-rithist. Is an-diugh tha mi a' dol a dh'innse dhuibh mar a thill mi bho Sìona àm a' choronavirus. Bha mi air a bhith a' siubhal, agus mar sin bha mi ann am baile leis an t-ainm Kunming, mìltean air falbh bho mo dhachaigh ann an Tianjin. Chuir sinn ar masgaichean oirnn agus chaidh mi fhìn 's mo charaid dhan phort-adhair. Ghabh iad ar teothaich aig an doras agus gu fortanach bha mise fuar gu leòr. Bha a h-uile duine am broinn am port-adhair le masg orra agus bha dithis air uile an luchd-obrach. Ghabh iad an teothaich agam ceithir tursan gu lèir mus an do dh'fhàg mi am port-adhair ann an Tianjin. Thill mi dhan champas agus thòisich mi an quarantine airson 14 latha agam, air sgàth 's gun robh mi ann an Wuhan. Cha robh cead agam mo sheòmar fhàgail ach airson uisge teth fhaighinn. Cha robh mi ann fada ge-tà nuair a dh'aontaich ar buidheann de cho-òrdachaidh ann an Alba nach robh e fhathast sàbhailte dhuinn a bhith an sin. Tha mi cho taingeil gun do chuir iad a h-uile càil air dòigh oir bhiodh sin air a bhith cus air mo shon. Chaidh sinn dhan phort-adhair airson an dàrna turas, agus bha an suidheachadh an aon rud ri ann an Kunming. A h-uile duine le masg orra agus innealan airson gabhail do theothaicheadh air feadh an àite. Bha am port-adhair caran falamh ge-tà air sgàth 's nach robh e air a mholadh a bhith a' siubhal mur nach robh e riatanach. Bha sinn uile gu math sgìth agus beagan troimh-a-chèile leis an suidheachadh. Bha an rud gu lèir dìreach fìor neònach. Air am plèana fhèin, bha uile an luchd-obrach le dà mhasg orra agus bha miotagan agus aodach dìon a bharrachd orra. Ach bha mise cho sgìth nach do mhothaich mi mòran eile. Bha mise beagan iomagaineach mu dheidhinn tilleadh gu Breatainn air sgàth 's gun robh mise air a bhith ann an Wuhan 20 latha na bu tràithe, ach cha deach fiù 's aon cheist fhaighneachd orm, agus chaidh innse dhuinn nach robh càil againn ri dhèanamh mur nach robh sinn a' faireachdainn tinn. A-nis, tha e a' còrdadh rium a bhith air ais san taigh le mo theaghlach. Tha mi a-nis a' dèanamh clasaichean air-loidhne agus tha mi dìreach a' feuchainn ri obrachadh a-mach mar a thilleas mi gu Sìona nuair a tha e sàbhailte dhomh.